Dim eisiau un lle de? Iawn, ie. Plat de Junior. Ne, Formula 1300. So Formula 1300 amdani lle? Na, lam go. Lam. 5 a day yn lacking eto heddiw yma. Lawr y lôn yna, rownd yr herpyn yna, I fyny Ffrainc Alps. A mae yna lyn crystal clear yn yna. Da ni'n wedi gorau rhoi jumpers on ers ni fod yn yr Almaen. Gwynt di codi. So da ni wedi gorau y llun yna ar y tent a pegs. Ond na gynnon ni fwyd. A cwrw. So dim bad yn yna. Helo. Mae campsite hyn yma efo adnoddau toilet eitha normal, ond mae fel prisoner cell blockage yma. Da ni'n gorau mynd yn y ffordd yma. Old school France. O dim yn brown ag yn kinda drab rwsyd. A hefyd mae wag ma. Ydy hwn da ni'n gael o'n oil efo rhyw gyfyn bach o slick 50 ar I ben o'r yna. Cael lemon. GT85. Heno mae'r one pot cooking yn mwy o'r noodles, prawns, a leek efo lemon. Sgidio Darren a sgidio fi. Dwi'n methu ffeindio lle I wneud dŵr addas. So mae'n gorau bod yn yr Elson Point. Newydd gyrraedd Calais. Da ni eisiau chwilio amdan rhywle I gysgu am y noson. Da ni wedi cael y bwyd at heno yma a mae o'n cynnwys mwy o leeks. Yippee! A dyma ni y final erection cyn bod adra efo Mrs Jones. Trip bendigedig. Da ni nôl yn Calais. A da ni'n dathlu fel fysa'r Frenchies efo champagne. No dwi anyway.
Beth sy'n ti Darren? Bordeaux coch. Lle mae mi? O, simple. Swpar. Nawn ni beth efo hein stig nawr. Leek Cymraeg. Happy days. Rhaid mi gael byddai gweld hwn isa. Dwi'n gorau cysgu efo'r cotia yma to Ffrainc. A'r trowsus. Hei Darren, oedd o'n gorau digwydd doedd. Mae gen ti gwrw. A sbio beth dwi wedi gael. A talc explosion yn y top box.